손님 여러분, 우리 비행기는 곧 출발하겠습니다. 항공기 연결 관계로 출발이 예정보다 늦어진 점 널리 양해해 주시기 바랍니다. 기다려 주셔서 대단히 감사합니다. Thank you for waiting, ladies and gentlemen. We are now ready for departure. We ask for your understanding as our flight has been delayed due to aircraft connection. Thank you for your patience. 손님 여러분 안녕하십니까? 저희 대한항공은 여러분의 탑승을 진심으로 환영합니다. 여러분이 탑승하신 이 비행기에서는 기내 네트워크에 접속하여 영화, 단편물, 음악 등 다양한 기내 무선 엔터테인먼트를 무료로 이용하실 수 있습니다. 보다 자세한 사항은 기내지 모니캄을 참고하여 주시기 바랍니다. 휴대전화 등 전자기기, 비행기 모드로 변경하여 사용하실 수 있습니다. 기내 안전 요원인 승무원의 지시에 협조해 주시고 승무원의 업무를 방해하거나 임의로 비상구를 조작하는 행위는 항공보안법에 따라 금지되어 있으며 처벌받을 수 있음을 알려드립니다. 저희 승무원들은 여러분께서 편안하게 여행하실 수 있도록 정성을 다하겠습니다. 감사합니다. Ladies and gentlemen, welcome aboard. On this aircraft, you can connect to the in-flight network and enjoy free in-flight wireless entertainment, such as movies, shorts, video, and music. For more information, please refer to the Monicam magazine in your seat pockets. Electronic devices may be used during the flight, as long as they are set to airplane mode. Disturbing crew members and tampering with emergency exit are strictly prohibited and are published by aviation security law. So please cooperate with cabin crew and with the safety officers throughout the flight. During the flight, our cabin crew will be happy to assist you in any way we can. Thank you. 손님 여러분, 지금부터 기내 안전을 위한 안내 말씀드리겠습니다. Ladies and gentlemen, we'd like to inform you about the safety features of this aircraft. 좌석 벨트 사인이 켜지면 벨트를 매주시고 풀 때는 덮개를 올리시기 바랍니다. When the seatbelt sign is on, please be seated with your seatbelt securely fastened. To unfasten your seatbelt, raise the flap of the buckle. 객실 기압에 이상이 있으면 선반에서 산소 마스크가 내려옵니다. If the cabin pressure changes, oxygen masks will drop down from the panel above you. 마스크를 잡아당겨 코와 입을 완전히 덮고 끈으로 고정해 주십시오. Pull the mask towards you, cover your nose and mouth completely, and then adjust the elastic band. 도움이 필요한 사람이 있으면 먼저 착용한 후 도와주시기 바랍니다. Please put your mask on first, and then help anyone who may need your assistance. 이 비행기의 비상구는 좌우에 각각 있으며 비상구마다 안내 사인이 있습니다. 여러분의 좌석에서 가장 가까운 비상구의 위치를 확인하시기 바랍니다. All emergency exits are clearly marked. Please take a moment to locate the exit nearest to you. 비상 시에는 비상구까지 유도등이 켜지며 비상구를 여실 때는 표시된 화살표 방향으로 손잡이를 올리거나 돌리시면 됩니다. In case of an emergency track lights will turn on and guide you to the exits. To open the exit doors, lift or turn the lever in the direction of the arrow. 구명복은 좌석 또는 팔걸이 아랫부분에 있습니다. Your life vest is located in a pouch under your seat or armrest. 착용하실 때는 머리 위부터 입으시고 끈을 몸에 맞게 조이시면 됩니다. Put the life vest over your head and adjust the straps around your waist. 구명복은 탈출 직전에 비상구 앞에서 붉은색 손잡이를 당겨 부풀려 주십시오. Please inflate the life vest in front of an exit door just before leaving the aircraft. To inflate the vest, pull down on the red tabs. 충분히 부풀지 않는다면 고무관을 불어주시기 바랍니다. You can also inflate it by blowing through the tube. 또한 비행기가 바다에 내리면 탈출 미끄럼틀을 부유물로 사용하실 수 있습니다. The escape slides will be used as floats on the water.
보다 자세한 내용은